Mae canolfannau atgyfeirio ymosodiadau rhywiol yma i bobl sydd wedi dioddef ymosodiad rhywiol ar unrhyw adeg yn eu bywyd, hyd yn oed os digwyddodd blynyddoedd lawer yn ôl. Pan ddigwyddodd, o'n i'n teimlo'n ynysig. O'n i'n teimlo'n unig. O'n i'n teimlo mai fi oedd yr unig un. O'n i'n meddwl dyw bechgyn ddim yn cael ei cam-drin. A pham o'n anghywir o'n i. O'n i'n teimlo cymaint o byrnau a nes i ddim hyd yn oed fentro mynd ar Google neu ar y ffôn na dim byd. Rhag ofyn o bydde rhywun yn gweld fy hanes chwilio. Felly, o'n i byth yn gwybod pa gymorth oedd y gael. O'r funud y byddwch chi'n cysylltu â ni, pa ffordd bynnag y deithoch chi wybod amdano ni, chi sy'n reoli'n llwyr, ac mae gennych ddewisiadau ym mhob cam. Hyd yn oed a ydych chi eisiau paned o de neu goffi eu peidio pan byddwch yn cyrraedd. Rydym ni yma fel eich bod chi'n teimlo'n ddiogel, bod rhywun yn gwrando arnoch ac yn eich cefnogi, ac rydym yn darparu gofal a chyngor cyfrinachol heb feirniadaeth fel y gallwch wneud penderfyniadau ar sail gwybodaeth am yr hyn sy'n digwydd nesaf. I mi, yn bersonol, pan gefais fy mhrofiad yng nghanolfan atgyfeirio ymosodiadau rhywiol, cyrhaeddau sy'n teimlo'n ddryslyd iawn, ond yna roeddwn mewn ystafell, wyneb yn wyneb ar gweithiwr proffesiynol, ac bod llawer o gwestiynau, roedd yn teimlo'n gefnogol iawn, a bron yn dyner, ac roedd y gweithiwr yn creu gofod arbennig iawn, lle roedd popeth y tu allan i'r ystafell honno yn ymddangos fel petai wedi arafu a diflannu. Mae tair prif elfen yn rhan o'r gwaith. Yn gyntaf, ac yn bwysicach na dim, rydym yma eich cefnogi. Byddwn yn trafod opsiynau a gallwn wneud unrhyw atgyfeiriad a phob atgyfeiriad y gallai bod angen arnoch. Enghraifft, ar gyfer cawnsela neu fanylion grŵp cymorth y lleol efallai. Sylweddolais fy mod wedi bod yn byw heb deimlo dim. A'r rheswm am hyn oedd fy mod wedi bod yn cau cymaint o bethau allan. Ond nid oes ffordd arall. Os ydym yn cau'r drwg allan, rydym yn cau'r da allan. Os ydym yn cau'r cysineb allan, rydym yn cau cariad allan. Nid yw'n cyrff na'r hymenydd yn gallu gwahaniaethu. O'n i'n gwarchod fy hun, ond trwy wneud hynny, o'n i'n bwrw'r cariad a'r da i'r naill ochr. Bellach, mae'r gen i dulliau ymdopi i ddelio â fynyddiau tywyll, pan fydden nhw'n dod. Yna mae'r elfen feddygol. Os oedd eich ymosodiad ni'n diweddar, gallwn ddarparu unrhyw feddyginiaeth neu atal genhedlu brys y gallai fod ei hangen, ac mae gennych y dewis o gael archwiliad meddygol fforensig hefyd, fel y gallwn gofnodi'r hyn y ddigwyddodd a dod o hyd i dystiolaeth. Rwy'n cofio gorwedd ar y bwrdd yn y gwn ma, a'r cwbl oedd yn dod i fy meddwl oedd, ydw i fan hyn go iawn? Ydy hyn yn digwydd? Ac yna dywedodd y gweithiwr ymyrraeth ar gyfwng rhywbeth tebyg i, rwy'n dda yn dal llaw rhywun, felly os wyt ti eisiau fy llaw, estyna allan amdani. A dyna'r darnau rwy'n cofio'n dda, y munudau hynny o deimlo'n wirioneddol saff. Ac i orffen, os byddwch yn dewis gwneud hynny, gallwn eich helpu i ddeall yr hyn y byddai dweud wrth yr heddlu yn ei olygu, a bod gyda chi drwy gydol y broses os byddwch yn penderfynu gwneud hynny. Ond nid oes disgwyliad na phwysau arnoch chi i ddweud, bydd popeth yn digwydd yn eich amser chi, a chi fydd yn gwneud pob penderfyniad. Mae'n rhywbeth pwerus. Cerdded i mewn i fan diogel lle ydych yn teimlo eich bod yn cael cefnogaeth, yn cael eich credu. Mae'r daith wella yn broses sy'n perthyn i bob un ohono, pam fyddwn yn teimlo'n barod.